Guten Tag, in Kürze sind wir den Aufstart bereit. Stellen Sie jetzt bitte Ihre Rückenlehne senkrecht, klappen Sie den Tisch hoch und öffnen Sie alle Fensterblenden. Vergewissern Sie sich noch einmal, dass Ihr Handgepäck sowie größere ausgeschaltete elektronische Geräte nun ordnungsgemäß und sicher zum Start verstaut sind. Doch verbleibt diese auch im unwahrscheinlichen Falle einer Evakuierung. Alle Eurowings-Flüge sind nicht Raucherflüge und das Rauchen ist zu keiner Zeit gestattet. Wir bedanken uns für Ihre Aufmerksamkeit. Ladies and gentlemen, in a few moments we are ready for takeoff. Please ensure that the backrest of your seat is in upright position, your table is folded away and your window shade is open. Your hand luggage and big switched off and electronic devices should be stowed properly. These remain on board in the unlikely event of an evacuation. All Eurowings flights are non-smoking flights and smoking is not permitted at any time. We thank you for your attention.
should attend luggage and because of electronic devices. No correctly stored for landing. Please remain on board in the unlikely event of an evacuation. In a few moments, please stop the tables in front of you away, bring the backrest in upright position and open all window shades. At least take also a look at the safety card and the seat pocket. Thank you.
sit back.